Silav û rêz ji we çi wan çi dikin çi nakin destê Mesîh ser we giştika re be wekî em giştik zanin em giştik ji neslî mêrik ne ne ji neslî jinkê ne feqet cesedî me ji têkê me derketiye ema em ji bofkî xwe ne wane û Mûsa jî dibe ino yak yekê were ji neslî jinkê û yekê pêl serî mêr ne mor jî şeytan e û neslî jinkê jî yekê were yanî bidûnî jinik bizewice êk ênê qeçikî gende yekê bibe û noko îqtîbas jî Dibe wiha enti setehbelîne we teledîne ebnen we tesemîhî Yesû. Hava di Încîl Lûqa yak su yak de. Lûqa tilmîzê Mesîh e û tehqîq nubuwe jî ova hawel de. Yani dibe qeçikek êkê êkê ji te bibe û dike novî gendî jî Yesû lêke. Mana se şûre Yesû yani muxallis. Erê. Paşê jî ayetek din heye dibe ha îne el Ezra tehbel yani Ezra êkê qeçikî gendike bi Meryem el Ezra. وتلد ابنا ويدعى عمانوئيل اي الله معنا. وهو قشكوجي ويا كجي مريم العذراء ببه عمانوئيل، معنى سي عمانوئيل يعني خدي بمرة. فخدي ده يسوع ده هات خيان جبو هم شگنده فهم کن چشمه ده خوازه خده در حقی گناه ماشی دان لسار صلیب بل سری شیطان نلو داره لانو حقی گناه ما دان و شیطان جی هیزام بی در و رویس سیج هم گشتک جمره نرا کرن. شو ام جمره نرا کرن حقی گناه ما لانو گشتک دان فگناه ما سر ما چین و هم را بین جمره نه لانو و الا ام که بیچون جام خدا هم گشت گناهکار بین یعنی گناه ما گشت کهانه فام کارن تکا جانه ما يجبو گناه خو فمسيح حقي گناه ما گشت دان ای مسيح قبيل که حياة الأبدية جره يعني سر عرض جسدي قد بمره و پشتی و ایک خدا را بعیشه وانو که یاره یعنی برا يسوع محضری گنده ایک بعیشه و ایلا یاره جهنم کهوه و بخو حقی گناه خو بده و دسته مسیح سر و گشت کارا به و بخاطر.